Katkum ka notification jong government jong ka sarkar khalai tarik banai Januari arjar arpeo ba kanu ki transportation de banai ye kamtam yagi heavy and medium goods services ki de banai khandai tangka ke siton ke kilometer ndai menta kane ka notification kane ki cement factory ki challenge no ya ka JSC ki challenge no ye government namar bagi ai notification khandai tangka ka bamut kane ka company ka ong em pimla ban implement namar ngidon lagajong ka central act kata ka companies act dengan singo komen ban yetu ipi ba kane ka halor ka jing challenge jong ka company ka high court ka lai ka order katkum ka 67 motor vehicle act kane ka state government ka follow ya ka transport ministry thik pathik katkum ka motor act jong ka central government ka bamut la kanu kedur ba kismen factory kidai ban but katkum ka notification jong government sekotunat ban yetu ipi ba ka sarkar arpusan tarik banai September kala ai ka notification ba ka company kidai ban siu bike it kata nyau kilometer hakiton hakiton minimum maximum kadai khatwe tengka kilometer hakiton de mentang meeting ke bangin long mentang sengi lai rai ba ngini kendu ya yau regional transport authority sebuah long DTO hang ya clearance ngini kendu yo but ngin buru ke jengkeli ba balai gini kismen factory kim pentrekam hadu mentah naman nadu arusan tarik September la ai ka sarkar kala ai ka notification te hadin nang tangin saya perkat ka bang nginle nang ta kini cement factory ba kidai ban pengkerekam ne kumno nginrai hadin bang ile akendu badu DTO nginrai ba kumno ngin pressure ya kini cement factory ba kidai banai namar wat hakur ru wat ka high court ru kalong ba pimla ban yai lain na ka notification jong ka sarkar nangkong senyau ngo ado kate gini sarkar MDA kuda kre istem hadok kat ni gini jeng itu gini jeng yang upaj ba yang ga JSC hagajing itu wa igi JSTOA uga MTU uga JCCTA license kini giwe ide kre istem hagajing itu yang gini ke kit ke ba yang kini gi keri yang kamtam gini cement factory guri ki dio pini wis wi kepor teh hagajing itu wagani ka order kur pemi ga sarkar khatlai tarik nomor arjar arpau gini jing to pemi ikindai tengka handai da laluti ka ipochenu follow ka cement factory gini ka order handai pencalan pemban gini ka order go pemi daga sarkar kanu gamte hanre ke kuat wemburam ka high court da pemi go order ka pratari uni September arjar apau da pemi go order dismiss no kamu sia piwa da kelamu chairman nai da pemi go weniga order dismiss ni ka order wachalan yong cement factory kanu gamte yiga akum kwa de pibata de bata chairman ledok dene yo usman terkejing itu ni ngagar pat yigi pajba kiwi kinong bo truk hagajau kupor ngamanu presiden yang ketruk onar association ngagar pat yigi pajba yihim bertalang ki hagani kebenta kiwi ketruk le wasnyau ba hapengkrek kam ki de keni ke order ke wada isu de ke sarkar keni ke order ke temai ku isu ki isan tarik da ichuki isandrik hagador kewa nyau tengka minimum maksimum katwi tengka hasarok rong ta hasarok mau da isuki wakam mo pra tengka hadok khat ar tengka hasarok kendau da isuki cipau tengka hadok khat sau tengka tan rei hagajing yiyong hagani dang yap dang buam boydai hadok katte tandai ida ektino ichu sarkar katkam ke jingyelang kuda dap yelang i hasketrit upman chairman do
siam wada ong pi lem yai pi pembac pi ki arling mamla him decision de ida dahun de pediang kita andre kani ke order ku ida akti to pemi de ki uda da akti ule de ki tanre ida pediang ba ini gedor ku de isu de sarkar ida pediang ka tengah kerpat semen factory le bengkrek kamlo ki ka sindon ni gini ka ye ni gedor ku da isu sarkar i lada menkamte i ukhnai pi i pajba iki bobok truk ino elada itu krus ka garut uruk plak nam elada ukisimen ukit kelingkar kisimen factory elada pen kam ka kisimen factory kat kamuman lem krek kam gini order ko da ai sarkar jing yele jungi nadu arhajar khan rio hadu menta arhajar arpau nila yo uso ban khet rege jing yele ke basya khmat pat ban pen im ya kitrai muluk kitrai jela jungi kadang bun ba tinggal kerpat yepi ki prari ki bayu bu trok ki badon mentah hakni ke kam ban yakit ban yaba ya kimar ki mata hag state Meghalaya ba pinyawan lang ban yo sop lang ban yo join lang hakni ke joint action committee khnang ba anda don gnu ke issue nang ni sikmat hak bidai ba gnu ke jing jong pi ki try kali ki bayu bu trok ki baju tray ya ki kam ban yakit yaba serum cheneng ba pinya don lang bat ni wan yo join lang khnang ba gni ke ji isi kan nang kham khlan chuchu bat kanu ke kam ka bangi plan ban le ban penyo jing metoy yepi kitrai muluk kan long ke bai su